Sibe dokkoi. Sini ha hodan thik, ha juni bhante de, tumire ho, mui Gautam Dewan, Monisebon Dewan, Monisebon Dewan mui olonge prodhan pristhoposok. Gautam Dewan olode pristhoposok. Iya, Monisebon Dewan olode pristhoposok. Gautam Dewan olode upasok, Upasikka Porishodor sobhapoti. Ami tinojone olonge bhante, ami aro agon, amar pahar sotto Modhumongol baba dai sotto. Ama hodani jodi sundo so, ami upasok upasika iyot ekkan hoda hobo. Mattor age tumi bojo na. Bhikkhune, rong habor bojo na. Hintu siyan do Progga bhante hitte ami buji no pari. No olo. Hintu sunye de te hoide bole dakki. Indrogupta bhante dai, aro hare hare ejo, hoda hobatte. Hintu jekke Indrogupta bhante re hujol long, sodde Indrogupta bhante hoide noi du, se niyori hono amare ahobban gora noi. Tole hoda moddhe ekkana bul buja buji ai, mui no hongotte hono jone mije hoda hoye hi. Ekka bul buji, te bul buja buji dur guri niyo. Egi dela tun to oye, ga chodo mono bhante dela hon. Ase je mui hom be aso mui, sroddheyo Proggalongkar bhantere sroddha jani hom, ta sidu at juri guri hom. Ejo bol somoy age, de ami guri ne. Te ekku mujungedi me ekka side goro. Je juni Rajbana Biharot hodde sibor dan e bojor oi. Te se siboran hotin hot guribo. Iyen ana gora jabo na sudu. Te iyen ana gora gole motto balokkani side gora puribo. Ar e sroddheyo Proggadarshi bhante 17 bo wa hele dine se agon. Te ajatte 3 nombor, 4 nombor honi parong. Se agede obol jedelon hissu mone hojje bhante dai, bhante dai niyom age. Je tara age adi jan, bojon bekkani dai. Te bhante 17 bo wa hele de dununi. Te 17 bo hitte hele de bhantettun. Ar monot ekkan sondeho lage ma. Edok din Buddho putro olung, ikku mo siyen judi sei uposompodan suddho noi, siyot aro bohut sanghik bisoy age, sini muiyo hobor no pang, siyot no parang ejo mui. Siyot poribar dorkar nei obo. Jai hok, bhante dai hobor pang. Te ei sanghik bohut kichu age, jiyan osubide oi. Haje ecche mui hoi no parong, sodo ugure sombhoboto nuo guri uposompoda gocchon aro. Hanit gotto, gar jiyot gotto. Te haron oi 2008. Te haje aro ferot jang. Diyen unoyon huo. Ekkore tekka badile hole uno oyede, ekkan uno oyede. Sei gram sima ba nogor sima, mane Bono Bihar prangonot bhikkhu elak, je bhikkhune onumoti ba sondo no don. Mane Buddho hoyede songho hormo hodo gele sibe ekko birat se gonotontro. Mui mone gorong Bhogoban Buddho olode pithibir poila gonotontrobadi. Ar ur agedi hiyo honi gorong se dol guri gonotontro an bucchon. Bhante dai bekkani oi dise, ete dangor oi, ete hole bekkani, oi, oi, bhante bagani bek noi. Bekkani mili guri paron. Homa sasi bucchon. Uposot hi goron do sogo tumi. Iyat tara gengot. Ba tumi no geleyo sujog loye bhante dai re. Ducchani hene homa sasi oi, probaronot kene goron, ene uposotot kene goron. Te Buddho siye de. Ei geng barana sanye songho hormo, onyo bahiyoro songho hormo age, kothin sibor gorana, uposot aro age. Ei songho hormoni thik thak obatte, bishesh guri geng bananar je songho hormon goron, siyan Tojinpuro odo gele sei gram sime, nogor sime bot heyo noiye bade te patto noi. Nohole tattun jagoi poribo arokko simat. Iya, hi hoide? Nohole siyot thele oi ubosthit thebo songho hormot, nohole te sondo padebo. Sondo mane onumoti. Mane siyanoro niyom age, henne guri dim. Ha hoidene dim, honna lume dibogoi mo siyan, honna goji lobo sondo, sinilo niyom niti age. Te siyune hoi pebakke mui iyot sondoan dongor, onumotian dongor, mane mui ei no parongor. Mottun jor uttiye, more rastriyo ham age, ba more duri rego. Je ekkan na ekkan haron ta puribo de, na duri rego, sen bul hongor, sen iyot noi. Iyot mane mui agong hette no gelung, hobiyot de nai. Bile mui iskulot to suti mai parai. Bale mui ei no parong, more ekkere nang habi no dik sir iskulot. Ei niyo hotte, o bhikkhugun, tumi jara jara songho hormon goror, more hema gocchu, ei no parlung, ei haronotte, ei mo sommotiyan pade dilung, ei siyen buji diyo, te siyen goji lobak, songho hormon obode. Te siyo mai hojon elak, sejjon, pajjon, sojon hoi no parong. Dijonor ekkore ukti age, record gojje hoda, tara no san. Te uyenot mui no jembe tara hi thene, te soje guri no san, nagi hobor no pan. Bagigune hi soje, bagigune tarare hette no dagor. nahi hobor no pan tara agonde. Siyot aje no jai. Siyot niyomot lega agede tui jani ok ar no jani ok, jodi uposthit no thai ar sondeho no de, no obo. Malaysiat gocchonde train line ekkan jaide, goda train line-an hoda hoite hoda jai, manuj sugi rakke. Phone doi, cell phone loi, hono train-an gelo ni, ama sidu sugi tha poribo, hono boat-an gelo ni, noan gelo ni, baby taxi gelo ni, ukku guri obante hono siyot Bono Bihar prangonot elo, hale se songho hormot no elo. Toile sibe osuddho. Te haje dijon elode bega hamakkai, hamakkai. Haje sibe osuddho oye, poriso sompotti sibe tojib purapuri no oi. Te di nombor, arekkan jiyen agede, tekkaba dine jodi hon, gyan sinno dide, nimitto hoide puran Bangla Pali. Te ibe udaka nimitto, mane pani sinno. Te pani loi pare, pattor loi pare. Te pani loi gotto gele je sinno ani diyon, iyot bile attogan sinno diyon, pub pojim uttor doin, puge uttore doine pojime janye janye attogan. Te attoganot pani tha poribo de. Ei attogan sinnot pani tha poribo de, pani judi ittuk attuk suge jai thik age. Mattor goda suge je patto noi. Pani tha poribo. Te ei paniyan somosse oi jiyede hi? Songho hormoan siyot je protimokka hobak, siyan pat gorana, siyan madana thumobar age pani sugi jiyegoi. Eiyan somosse. Te Burma hi goron? Thailand, Sri Lanka. Tara ek sapta duri gattun puron pani thobatte. Barije haille ole gom oi, lega age, Tripitogot otto hotta tiket. Barije haille ole gom oi, benne botte ole gom oi, belle belle jekke rottan no tade, ama idu gorom doccho, gom oi. Te sigun hejanye gat, o sure hara hejanye bole gat. Sigon guro hara an debo, pani ei guri guri gadai, barije lokke ekka ekka jomede senne. Ei senne gat tha puribo, paniyan suge jei patto noi. Oddek jene pani dalai dali di patto noi, sidiya. Suge gele no obo de. Ei somossyan sitte tara ek sapta ba bej din practice goron de. Burma hittedi paniyan no sugai para, dide, dide, dide te ja sujibar suji loba madiyene, thai para ai bor jen hunile no ore nei. Ei iyot buli haje, ei digan jodi bul oi, no obo. Ar uposompoda bul, bagi bul, se poredi homa toma sei pare, bhante ekkena, arekkena bekka bhante dile aro dol obo. Muiyo bekkani niyom sini oboro no pang, idodo no thai. Te hodokkani homa thai. Jodi bul gore, edikke hono ekkan songho hormo, songho hormo moddhe homa pei pare. Hoi no parong, daliya hormo na hi hoi bhante, homa. Mattor uposompoda bulun, siyot jodi bul oi, iyot hono homa nei. Bises guri poriso sompotti se line-o jekke okko bhante liyo jodi sudo bo sini jai goi Buddho nallo, Buddho song, Buddhottun duri duri ek nale, Buddho putro oniyon de. Siyottun okko nalo jodi sini jai, no obo. Ta haje ini hobor peinei do bhante dai mon thon no dhore. Indragupta bhante da Pragya bhantettun de bole sunyonge, onumodon loyon, onumoti loyon, jane jane jo, Thailand jo, jiyon Thailand. Tarpor Burma bhikkhu loiyo hoda hoyon, Sri Lanka bhikkhu loiyo hoda hoyon, sunyong mui siyong ekka ekku sini. Ta mui sini no hongotte aro hobago, Raja Debasise bana bhante ono hoda suni suni andacche theyo. Oi loge hurilini tara, tara indi dollot beci udi ai. Sitte sini hoda noi hon mui. Mor mui gobesona gurinei guri hi piyong Tripitokko siyen piyong. Te ei bolla jeinei je ligi legai, ar ei je hili arekko din, ekkan lega Facebook-ot. Te hono hingse guri noi se, aro loge jeba jebatte noi. Te mui aro ei bhante unore degiyong. Ajahn Jayasaro, Joyosar Mahasthobir. Tare tumi Google guri siyo, homba bhante te. Thailandot Thai hoda di te. Ya, desona de te. Ingreji di te, Englandot, mui jodi lega pora tiri gocchong goi, siduttun jeddur hebong, birat university-ttun ta degree dhari bhante te. Te jen Ingreji, sen Thai hoda hoi, tare sangadik manon pujon Thailandot. Tarar sorkar, Thailandor sorkar hotte suru guri. Hene hene bhaggo tare piyongoi. Adha ghonta tare am bokko boi age. Boi boi mui degem Ingreji hoda di. Te lekkene ta guru guri loi. Ta guru bole de regular mante senne. Ajahn Chah. Ei dhutanggodhari, oronnochari, bhabonakari, se line-or manuj. Te mone mone sere sere sidi guri sa. Ha, ei Ajahn Chah bhante bole, Bono bhante edokke mil de hodani. Abba hai. Sibe yo hono SSC pass o, matric pass no gore. Ei olo Bonobhante sanni. Hono college, university noi, school, matric-o noi, SSC-o noi. Ei se bhante yo sanni. Anustanik lega pora nei. Hintu lega pora hi bana hi bor bor degree nei. Gyan, progga, ini olode gyan. Bonobhante, Bonobhante hole ama sange berite tere tere am bala ya. Mamunore siguro ho.